no munsi nza gukorana na Bifest on the floor twaheze ikiganiro hakaca hajaho abantu mu matwi bagenda kubarira FABILOVE ngo bro sindatahura Fabi ibintu yo barimwo strategy akoresha man iragoye kugira tuzobona umundi muririmbyi ayikoresha man ngaha mu gica c'Uburundi imiziki kuko bari abo hanze barakuraba bakavuga ati uyu muntu atugirira na promotion tutanamuhemba winjiye umva twona n'akazi barapanze base yo gutsira inzira heritage ya Mr Champagne ijya base yafashije sad uko utera imbere niko uba busy niko akazi kaba kenshi ego urabibona niko akazi kaba kenshi ibaze nka Sadbi mu gice c'Uburundi ajya bari bajeje kumugira mu underground ijya ya mbere ko Dramati yari yamudesinze Dramati akaguma abona izi ndirimbo zisohoka nko yiyumva gute abaririmbyi bacu birakwiye yuko biga ibaze naragiye kubona Lolilo ariko aratakamba ngo Diamond Easy tugiye kwitegereza Kirikou akili muri baje baririmbyi bose bari bo mu Rwanda baje bari kumwe mu giteramo urazi yuko sinari nzi yuko Lolilo yodukubitira igihe rap man Wagwan. Yeah. Wagwan. Check sound. Bro, amakuru. Ndashima Imana man. Umeze neza. Imana cyane wallahi. Alhamdulillah ndashima Yesu Kristo. Ariko tunashimira cyane. Aha. Gusa navuze yuko icambere ko yuko dushimira Imana. Siko? Tunashimira n'abantu bakora dukurikirana kuko ni by'agaciro tugarutse kuri no munsi Easy ego urazi no munsi navyutse numva mfise energy yo gukora ego turisa sanga hapi ni gitoro cyari kare urazi ko navyutse imbere ya Reve burya yavuze ndi mwibarabara ibana je nagiye mbona pere yawe man ati zino sa kandi rero ntuze nari narayemwo ego sinzi ko noyitayeta ego urabona nari nihaye kuno munsi za kuvyuka 6h ego urumva 6h ya gatondo ego bivaye no kuntu nari naraye ego saa kumi na nusu nza mbona ndikanguye n'ikiro meze neze hano mfise umuhate ego ati ngaha lazima ngende dukore ego ni hajya rero nacenda gutelefona ndi mwibarabara Reve yagiye kuvuga yasa nari nateguye kuvyukirako mze ndi mwibarabara nabonye igeti ya pere yawe bro ndavuga ati zino saha man nari mfise courage ego kandi nibaza navyutse nabaye umuvugishwa man oya vya kweli na wa mu mama koko ava nkorerako washe ushima navyutse nabaye umuvugishwa vuba tugiye kuduza umuriyoni w'ababone cyane urumva umuriyoni w'ababone ego uriteguye ebana cyane gose reka dusabe udukurikiranye ubwa mbere akore abone ego yiyaboneshe kuri icano yacu kugira ngo ibiganiro byose tubahereza ego azarabironka sasa rero uribuka ko tuba turi kumwe na DH Telecom ego imprimeri nziza ya mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi reka tubereke iyi video hamace tugaruka ego tubabwire ibindi mwamwifuza impression nziza kandi zihuta DH Telecom ni nyishu kuri bose byose mubifashijwemo n'abakozi bayo bafise ubumenyi dufise ubuhinga bugezweho mu gukora impression grand format branding panneau publicitaire banderole sticker contravision backlight banner roll-up teardrop impression numérique y'ibitabo flyers badge, carte de vœux, carte de visite, carte d'invitation, kwandika ku mipira n'ibindi bikoresho byankenerwa bifasha mu kumenyekanisha ibyo mukora canke mu gutanga ubuganuke. Mwodusanga kuri Central Building aho batazira kwa Kabwa, bureau 301. Mukeneye ico muwaza mwohamagara kuri 79 461 059 canke kuri 22 281 281. DH Telecom, you dream it, we print it. Asante sana. Barahejeje kumva vya DH Telecom. Ego. Twibandanirize n'ikiganiro cyacu. Urumva?
uno munsi tugomba tuganire ku muziki. Ego. Ariko tunashimira cyane mu kiganiro Top Talent show twakiriye Kado Havel kuva muri BMT. Ariko twongera dusaba n'abantu yuko bobandanya bakurikirana sinema gasiriko ni gahere. Ego. Yarasohotse ku munsi wa Vendredi nyene. Ego. Bivyasohokeye rimwe na kijya kiganiro gutya. Ya rero no munsi turaza kuvugana ku muziki. Cyane. Hari show mu muziki. Cyane gose. Reka duhere kwa B-Face. B-Face yaratanguye asohora indirimbo yitwa Umufana haraheze amezi indwi. Ego. Indirimbo yari irimwo iminota 8. Ni indirimbo yaririmbye adisinga abandi baraperi. Harimo umuraperi w'igipara harimo FABILOVE burya na FABILOVE ndibutse bafise igipara burya urabona bano bantu utanguriye ko izi bano bantu utanguriye ko tuzoza tubashira mu mwandiko twitege cyane pe reka mvuge Philosophe na FABILOVE tuzobagaruka ko reka Philosophe FABILOVE ubundi yadisinze indirimbo Umufana rero buriye yari ihagaze kuri Dramatinez ego ngo yahenze ngo n'utuviews ngo tw'abahindi yari ihagaze kuri Dramati ego ngira mu minota 8 Dramati yafashe iminota nk'itandatu sasa ubwa kabiri tubona remix y'Umufana harimwo Stamina harimwo Satbi harimwo Shani Queen harimwo Linoji harimwo Double J harimwo Racine harimwo undi yararimwo ninde buri harimo n'abandi benshi kweli n'abandi benshi Mukombozi Willy Pasi n'abandi iyo ndirimbo Umufana remix yagiye kumara iminota 10 n'amasegonda ubu rero aheruka gusohora Umufana remix ya kabiri man iminota 21 n'amasegonda bavuga ngo ni cinema 21 n'amasegonda harimo abastare benshi ba Big Fizzo ba Gladys ba Lolilo ba aba legend kweri muri rap ba Dog B babandi bakera bani mwa bakera babaraperi bakera benshi bagiye batsanzwe ba Small Dog Lo Pygmy Ashley Diva umuntu wa kera bro Ashley Diva muri game remix yarankomye pe Ashley je nari nzi yuko yabihevye vy'imiziki man ya rap yiwe yarankomye urazi rero muri okay rero turi kuri Umufana iyi remix ya kabiri tuyivugeko jewe narayumvirije Gladys yaranyemeje Lolilo aremeza undi muntu naryohewe kubera ko yasubiye kuririmba kera nari umufana wiwe bitavuze ngo yaranyemeje muri rya ndirimba mugabo B-Face yakoze ikintu kizima nimba yarashoboye kumuririmbisha n'umuntu yitwa Elvis Mapoz umunyagiheta urazi Elvis Mapoz yaramaze iminsi adanaza impuzu erega n'ubu nivyakora nivyakora ego mugabo yari yarahevye umuziki B-Face agize gutya aramugarukaye kera nari umufana wiwe nari umufana wiwe kweli rero vyanyohe kuba yagarutse iyi remix ya B-Face urayibona gute iyi strategy yakoresheje urabibona gute ariko kandi kubganje mbona umengo remix ziracaza kubera ko hari abasani tutarabona abo rero nabahe abo tutarabona ni baba peti biwe ba Amajambo babandi baciye muri gatsi yiwe muri gatsi yiwe ntiturababona hariho FABILOVE ntituramubona kumbure na Dramatic ngirangazo azoija basi iyo remix ndiko ndabona ni ya new generation aba ba Fernando ba Alvin Smith ba Melanine ba Dramatic bajya ba Petit ba Amajambo bose bari kuri mic ubibona gute iyi strategy urazi itanga ishaka Boniface aka B-Face yamukaneze na neza mu ntara ya Kayanza siko twemeranye bro kiya kintu B-Face yakoze nta wundi muririmbyi pe kuko ni remix ubona neza yuko zigera kuri zibiri bigeranije abaririmbyi kandi baba legend bro kandi bakomeye
siko ariko ngira nze mvuga ati ni babiri gusa muri iyo ndirimbo abandi nabo bashobora kuba bo kwihangana cyane ariko ngira mvuge yuko Gladys Gracious hamwe na Lizzo Lolilo muri iyo ndirimbo abo bantu bagire kuri babiri ugiye kumviriza flow yabo kungene barafye cyangwa kuri rap yabo kungene imeze nta bandi bantu pe kuko uraza kumviriza yuko ukungene bagiye baririmba uza gusanga yuko abo bantu bagire kuri babiri ari bo bantu bambere barushije abandi ivyo n'ibintu byagiye bigaragara birakeneneza yuko izi tuzo turabwizanya ukuri apana yuko tuzo turashiramo ibintu by'ubujyajya kuko ushobora kubivuga twicaye ngaho ugasanga hari umuntu kanaka biciye bishavuza siko biciye bishavuza ariko muri commentaire n'abafana b'umuziki cyangwa abafana bijya remix ya Beefers on the Flow baze batwandikira kuko naragenda man narumvirije flow Gladys wewe bro Gladys wewe man Gladys wewe ararenze flow yiwe nundi muntu siko ariko ikintu ndacibaza ko igituma FABILOVE the Cation Boy adakunda kuboneka muri zero remix none FABILOVE ntibahuza na Bface ariko nabo nyine baragira ikosa kuba badahuza ariko bakananirwa yuko bahurira mu kazi man gusa urazi idea naciye ngira numvise irya ndirimbo ati nk'ubu hobaho indirimbo nubwo Bface yoshaka kagumana chorus gusa ikaba ari umufana remix FABILOVE akamurekera wenyene ni kuvuga iyo ndirimbo ikaba ari Bface featuring FABILOVE bro iyo ndirimbo ndakurahiye abantu boyikurikira ariko urazizi abantu benshi hari abantu benshi batigeze bamenya kino kintu abakunzi b'umuziki bari barindiye indirimbo ya Bface nande na Jose Chameleone kuko igihe Chameleone na zino ari namwe makuru nagiye ndonka hagiye tanzkwanye yuko hari indirimbo iri muri studio kanaka indirimbo ya Bface nande na Jose Chameleone siko abantu benshi niyo bari biteze ahubwo n'abandi bari biteze ko ari Bface na Fizo na Lolilo batatu urakoze cyane siko kuko na Bface yari yabipostinze n'amakava benshi amakava bagiye bapostinga twagiye kubona yuko ari indirimbo y'abantu bagere kuri batatu imbere yuko nagiye kuronka amakuru yuko hari indirimbo ya Bface na Jose Chameleone siko ariko indirimbo ijya ndirimbo remix umufana yasohoye ya kabiri ijya ndemeza neza yuko si ya ndirimbo ngo akeneye yuko yogira fan base kanaka ahubwo ni ya ndirimbo uvuga ati ni save erega ni ijya ndirimbo mbona banze bibuke ya ijya ndirimbo yayisohoye save nko kugira save akavuga ati yibuze Bface hari ikintu kimwe yakoze abandi baririmbyi batarakora mugabo yakoze ikiyo twibukanye neza mu myaka yahetse 90 yarakoze ikintu kigomba kumera nka kijya ku ndirimbo yihe ikiri ku mutima azaratanga ama challenge y'abantu yatanze ama challenge ku bantu batandukanye kandi benshi barayikoze na Bface ubwiwe yarayikoze akora ibiri ku mutima bitanu wewe niko yaciye ayita urumva rero kijya kintu yakoze na ni 90 Niki Bface akoze ni ibintu bibiri bitandukanye mugabo yose namateka urabona ikindi kintu Bface yakoze novuga ko abandi baririmbyi benshi bari barananiwe burya umuntu yitwa Mugani Big Fizzo kumuhuza uramaze kumubona mu ndirimbo z'abasani benshi oya vyura nazijya z'amahoro canke bijya biragoye wahora umubona muguno munsi Bface yamushize mu ndirimbo y'abasani benshi urabona rero je caratumye niyumvira ati ndirimbo remix mufana ni za ndirimbo uvuga ati jewe ndayisohoye ndayihaye abakunzi b'umuziki w'u Burundi apana ngo ndondera views ngo ndondera yuko ngwiza kuba hiti mu byatari atabwo reka nkora ikintu ariko reka nigarukire ku mukonkera wiwe Fabi the Cation Boy siko Fabi na Fabi nawe yina arakora ikosa Fabi rega
ambabarire cyane kuko Fabi n'umugenzi siko ariko na Fabi nawe nyene bro sindatahura Fabi ibintu yo barimwo siko sindatahura ibintu yo barimwo izi birakeneye ko turabwizanya ukuri kugira dukire bro kugira twumve neza yuko Fabi ni umuraperi wa mbere ga mu gice cy'u Burundi binavyemera yase guhemukira rap ariko na Fabi nyene umukonkira wiwe Bifeso on the floor yaramaze kumusiga cyane ibyo ni bigaragara man siko yaramaze kumusiga igituma yamusize nuko Fabi sinzi yuko ari abantu bamuca intege sinzi yuko ari abantu batumye Fabi avuga ati je ureka bino bintu ndabigira iki niki ubu Fabi asigaye kuri ya page yiwe ya Facebook yuko amapostinga naragiye mbona neza yuko ariko aragira color challenging T-Max yuko kunuko ariko Fabi ivyo navyo dukeneye man dukeneye ikogwa ivyo bintu byo gupostinga ngo urumva ngo natoye telefone ngo ndagiye ngo kuri page ya Facebook ngo urumva ngo na postinze ngo B-face ngo ifoto yiwe ugira uvugisha abafana man turakeneye igikogwa aje muri studio bro yarafise studio hayi wabo kandi mbe ijya ntagifise nubiracariho man kandi hari abantu bamwe baro bagenda kuri codinga bro none habuzi kuri Cation Record habuzi iki sinzi nici gituma Fabi nawe nyene cyane baramurotse Fabi sinzi ibintu bro sinzi ibintu afise mu mutwe nawe nyene avyumve man baza ko bamukoreye ko Fabi avyumve Fabi turakeneye kugaruka mu bikorwa pana kuza iki niki Bifeso on the floor yagusize Bifeso on the floor tugiye kwitegereza bro strategy akoresha man iragoye kugira tuzobona umundi muririmbyi ayikoresha mani ngaha mu gica cy'u Burundi imiziki yo ngaha bisaba bro ukavuga ati kino kintu ngira ndagikore gute kino kandi hari abafana gahari ba FABILOVE uza kubona muri commentaire baza kuvuga kuri yanashiya ngo turadisinga FABILOVE ariko biba bikeneze yuko Fabi agaruka mu kazi kuko n'umuraperi ngaha yemewe pe kandi yanse guhemukira rap ariko umuhamagaro wiwe ariko arawicisha ubusa ego ubugendo nabire kuri account yawe tsiba meza heze ukacumba ariko Fabi ngo namuharura mu maririmbyi warabaririmbyi ga mu gice cy'ubunini ngo bako bariririmba why no muharura gute Fabi sinamushe no mu rutonde rw'abaririmbyi man siko ahubwo navuga ati yuko yarawigeze bro siko yarawigeze ariko bumve neza yuko Bifeso indirimbo yakoze remix mu fana Gladys Iglesias hamwe na Lolilo abo bantu nibo bantu babiri bakubisa abandi hasi kuko n'ibintu bigaravye n'abafana ama commentaire bariko baratanga n'abafana barabibona baravuga ati Lolilo kunu na Gladys urazi yuko sinari nzi yuko Lolilo yodukubitira igihe rap man Ago nacha yigumira muri rap aze tumuhi kibiti cha rap Sinarinzi yuko Lolilo yo kubita igihe rap nkijya kuko Lizo twarigeze kuba dufitaniye umubonano kanaka turayaga ibigiye bitandukanye Lolilo turavugana byinshi bigiye bitandukanye nza gusanga Lolilo umwe mu baririmbyi bo mu gica cy'u Burundi atonzwe no muziki byantangaje cyane pe hari byo narinzi kuko Lolilo ni wa muntu ntawe urambura mu ma concert ariko nagiye gutangazwa no kumwe nambwiye ngo umuziki ni untunze kuva hasi no hejuru siko niwe wigisha abana wacishijemwo ego ndakeneye ko tukayaga ho gato uravuze yuko remix ya mbere yarimwo Mukombozi yego urazi ko Mukombozi aheruka kuvana n'umugore man niwe Mukombozi ni wahereza muri remix ya mbere gato imbere yuko tumuza ko Mukombozi ego ikindi indirimbo umufana ikindi zanyeretse ko B-Face nkuko mu ndirimbo ya mbere yari yadisinze Dramati ego yagombye kwerekana power yiwe yuko ashobora ijya beef kuyikomeza akinjira deep indani rero nk'ubu naciye niyumvira ati none nk'ubu ijya ya mbere ko Dramati yari yamudisinze Dramati akaguma abona izi ndirimbo zisohoka nk'ubu yiyumva gute ariko urazizi ikintu umaze kumubona kuri B-Face bro bivuze ngo ni nko gufata umwana mubi bivuze ngo hajya nka B-Face dufate ko ari nk'ingumu yahaye Dramati
nubu aracadoda kandi ubu ntaramwishu aracakubita oje gusa nyene kandi aracakubita handi nyene ni vya bindi nyene uza gusanga yuko abaririmbyi bacu kenshi bakunda guhendwa n'abafana kanaka bro tugiye kwitegereza Bface si umwana mubi si umwana mubi ni vya bindi nyene uza gusanga yuko hari umuntu ashobora kuja mu matwi y'umuntu siko twibe ngaha kuri Anashia yego tugize ngo duhaye ikiganiro FABILOVE siko hariho abaca baje mu matwi ya Bface on the floor ngo Anashia batanze ikiganiro kwa Fabi iki gaje usanga Bface nawe ati yavyegereza umutima ngo Anashia ngo bahaye umwansi w'Iwanje iki gituma ngira ngaruka kuri bano bantu bro siko tuzo turareka guhenda abaririmbyi bacu man tuzo turareka guhenda abaririmbyi bacu siko no musi nza gukorana na Bface on the floor twaheze ikiganiro hakaca hajaho abantu mu matwi bagenda kubarira FABILOVE ngo Anashia Bface ngo bakoranye we nta kuntu wogenda gukorana na Anashia siko ukaza gusanga yuko bahendwa na bano bantu ivyo biruzuye si kuri abo bonyene no kubandi gusa ikindi ciza ca Bface nuko ishavugiwe basi mu vyonganye aja muri studio akabivyaza umusaruro ego urumva bitandukanye n'abandi baguma bagufitiye inzigo ntiyagire ico ntibayisohore ego gabo we yagiye muri studio ego arakoze uwo mufana ebana ibiri ku mutima byose arabivuze harakanizi twavuga kuri Mukombozi okay Mukombozi ngira ngaruke kuri bano baririmbyi bacu Mukombozi yavanye n'umugore twarabonye ibiganiro muri Akeza ariko arakora muri open mic izi urazi yuko bino bintu mbega bituma neza yuko hariho n'abavyeyi bafise abana babo b'abakobwa badashobora yuko bogumeza mu cizere ku ba artiste bacu man kuva kera urazi yuko hari abavyeyi benshi bigeze kuba biyumvira neza yuko abaririmbyi n'abavoyu abaririmbyi banywa ibintazi abaririmbyi bagira uko ntibubaka ati jewe naho bro hari umuvyeyi ngaha ariko adukurikirana agifise ya mentalite ya kera avuga ati jewe naho umuririmbyi we afise amahera angana gute sinomuha umukobwa wanje ati ariko umukobwa wanje nofuma ndamuha umuplanto cyangwa uwundi muntu akora mu kazi kanaka ariko gaciriritse kandi bivuga ko nyine basi kadafise amahera yatari siko akemera guha umukobwa wiwe uyo muntu naho yo bakora akazi kuba kagayitse mu bantu kanaka akima umuririmbyi uba yinjiza ama miliyoni kanaka kubera iki bro ni binyene man ni binyene Mukombozi ama divorce man ukumva n'umusigo yavanye nanaka n'umusi yavanye nanaka ngo je yafatanye n'uwundi man biza gutuma neza yuko tubura icizere bro muri bano bantu ko yadukurikirana b'abavyeyi kugira baduhe yego ikintu musabe cyo Mukombozi nkibona stati yiwe naravuze ati Mukombozi vyakwiri vyabaye arambarira ati ukuri vyabaye ariko ndamubara ati uri shuwo nyene wabikoze arambarira ikintu ariko Mukombozi twongera dusaba Imana irinde umwana wiwe kuko umwana wiwe ari mu bitaro umwana wa Mukombozi ari mu bitaro umwana wa Mukombozi ari mu bitaro kuko ejo Mukombozi twako turavugana hari ejo umwana we yari mu bitaro uvuze ivyo mu bitaro nje nibuka na Linogiko ya Amazimirijeko nimba atavuyeyo sinzi muri police ariko Mukombozi tungera tumwisabira yuko yosubirana n'ujya mu Kenyezi kuko bro Mukombozi yaciye muri struggle zirenze bro Mukombozi yaciye mu buzima burenze kandi cyane muri struggle zirenze asohoka igihugu agaruka mu gihugu barumva neza yuko Mukombozi twamusabira yuko yosubirana na madame waruvuze ivyo gusohoka igihugu muri kino gihe umuririmbyi KIRIKOU akiri ari mu gihugu cy'u Rwanda aho yari yagiye mu giteramo ndetse aragira na media tour ku ndirimbo yiwe ahanihe sivyo aho yasanze ahanihe ari indirimbo ikunzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda urumva isohoka rya KIRIKOU waribonye gute warifashe gute ari cyo ririko rirunguka kuri we kandi KIRIKOU tumushimire pe kuko izi nagiye mbona mu Rwanda mu baririmbyi bose bazokubitana muri rya show muri kiya giteramo
nta muririmbyi n'umwe mu Show burya ntiyabaye samedi vendredi cyane. Oya niraba. Kubera tariki izo bitariki no 19. Yarabaye. Yabaye weekend ye. Dimanche. Yabaye dimanche. Siko? Izi tugiye kwitegereza Kirikou Akili muri baje baririmbyi bose bari bo mu Rwanda baje bari kumwe mu giteramo Kirikou Akili abaruta hawa bro. Siko naragiye mbona neza yuko reka mandashimire cyane n'amamedia yo mu Rwanda bro iyo rya mbere ndanabivuze sinashimire media yo mu Rwanda yego siko ariko nagiye mbona neza yuko hari abantu benshi ngaha baba promote siko cyangwa bamenyesha makuru bako bavuga ngo Kirikou ngo rikukora ikosa gukora ngo ibiganiro kuma media akagira ikosa gute afise indirimbo iri hit man yitwa Hani mu Rwanda iravuzwa kandi ni hit song irenze bro siko ukacumbarira ngo kagira ikosa gukora media tu akagira ikosa gute man naragenda bibona n'umugenzi wanje yitwa MC Majadi yapostinze ukagira ikosa ngo Kirikou niko kanyaronse siko niko kanyaronse sorry ayumva ikigituma nongera nshimira cyane n'amamedia yo mu Rwanda bro amamedia yo mu Rwanda yarabonye ati Kirikou kajino reka tumere nk'umu profita kuko aragaragaye mu Rwanda kandi afise hit song abantu benshi bari bamukaniye bro siko amamedia menshi yaciye mu profita kumva yuko agiye gukora igiteramo ariko nza gusubira kuri bano ba promoters bo mu gice cy'u Burundi cyangwa abamenyesha makuru bako bavuga ngo Kirikou ngo kagira nabi gukora mu media tour none yari kuyakorera he ahubwo turamushimira cyane kuba cyabivyaza mu musaruro bro siko acavuga ati bana je yuko ngiye mu giteramo reka rero nikore mu media tour kuma TV online kana gace ku radio agiye tanzukanye kuko nta wundi mwanya yari kuronka yatumiwe mu giteramo avuga ati nanje reka ndabivyaze nk'umusaruro ngo Kirikou bro mu Rwanda ari hit man siko kuko ndemeze neza yuko tugiye kwitegereza abaririmbyi muri kino gihe mu Rwanda bro na hit nimwe iri mu Burundi siko amahiti yo mu Burundi yarugarije indirimbo zo mu Rwanda nizinjira man ntizinjira siko hindira kamwe nko mwa kino gihe nta nimwe iri hari nta nimwe bro siko iyi sama yose iheze wari bwabone sama ihera atamuririmbyi yo mu Rwanda aje gukora igiteramo mu gihugu cyacu Burundi bafashe rutima ikirere ngo bafashe indege za media zo mu Burundi nazo yero mengo yuko ziracaguye kugira zibona agaciro kayo zikaca zigenda kuko ibwo c'indege kwakira umuntu kanaka bro ikindi kingaje kubita show ariko nta kuyisama nta kintu kigeze kiyo siko ariko mumve neza yuko mu Rwanda muri bajya baririmbyi bose bari mu Rwanda barimbanye kiya giteramo na Kirikou Akili nta muririmbyi numwe wambarira ngo Davis D we nuwa kera yarawigeze bro naragiye muri banye baririmbye umuntu je novuga yuko basi yari yatoboye gatoyi ni ya mpano oya ya mpano yari yatoboye gato muri izi ndirimbo zibiri ahi wacu gusa ndiko mvuga ahi wacu Burundi ahi wacu nyene siko ariko abandi bobo nabantu bawigeze siko Kirikou Akili twongera turamushimira cyane ariko kuri bikora inka aha nihe ni indirimbo ubona neza yuko Kirikou ari mu mwanya wiwe bro ari mu mwanya wiwe nka kuri ya Dramati yawubayemwo nka kuri ya Fernando yawubayemwo ariko mu Rwanda twongera tunabashimira cyane kubaho kubara agaciro Kirikou Akili bro bino bintu nivyo byari bikenewe man byari bikenewe neza yuko babona agaciro kagiye gatanzukanye ariko hambavu umuntu witwa Katubanda yega nihorera abavu yaho hari indirimbo igiye gusohoka ariko yizi ya Kirikou Double J na Linoji ibyo nagira ndakubari na Linoji indirimbo kuba rero itari bwasohoke nibaza ko ikikwa ry'amagara rya Linoji aragwaye man kandi amatwa nsumira ngo iyo ndirimbo ishobora kuba ari ya Linoji yakoranye nabajye bawo oya ahubwo ishobora kuba ari ya Double yitwa Deep ashobora kuba ari ya Double
ariko turaza kugaruka kuri Dabo biratomoka neza kuko mu kwandika arabandika Lino G featuring Double J ariko arabandika Double J featuring Lino G na Kirikou urabona yuko mbega Double J akariro kiwe kuvaho avyariye ubasigaye abana na oya arabana na madame man oya arabana na madame kandi baba muri side ariko sinza kuvuga quartier babamo baba muri side baba mu gisagara ca Bujumbura muri side acha baba muri side basi reka mvuga ati muri commune mu none Kirikou naho nagira Double J abana na Kirikou oya Dabo babana n'ubavyaranye man barabana bro ivyo bintu ko biremereye barabana siko barabana n'uwo bavyaranye kandi baba muri side mu gisigara ca Bujumbura ariko sinza kuvuga quartier abamwo ariko ndazi neza yuko hari abantu bamwe babizi man hari abantu bamwe babizi ahantu asanzwe aba siko ariko mbega urabona neza yuko izi Dabo ivyo yuko biracumbagira oya ntibiriko biracumbagira ahubwo kintu mbona asohora indirimbo gake mugari nza asohora kwera urabona ko ara hit urabona nk'ijya yakoze na Bface na Kirikou nyene tuzohava tumushira yari hit tuzohava tumushira ahubwo umengo ntari karakora cyane niki gituma izi umengo ntari karakora cyane tuzohava tumushira muri wa murongo canke aze yisanga muri wa murongo wabande wabaye Melissa mu bisanzwe Kirikou uravye Kirikou wo muhawa wadi umwaka urazi impamvu ego Kirikou nivyo yakoze indirimbo nkeyi ziwe mugabo yabonetse mu makolabo menshi urabona nk'ijya bari kumwe na Double J urabona acasora aha nihe baca basora ijya na Elise Boy arimwo acaba mu yandi makolabo atandukanye kandi warabonye ko bagomba basubire bakorane na Kivumbi kandi mu Rwanda Kivumbi indirimbo ya Kivumbi nyene yararyohewe mari muri rya show yavuze ati jewe ni lazima negerezwa kuduga kuri stage ndi kumwe na Kirikou akili siko ariko Dabo azohava yisanga muri wa murongo wabaye Melissa batwibutse yuko bari muri industry yo mu gisata cy'umuziki kuko uraza kubona kandi atabariyo uraza kubona nka Melissa narazaga kubita hit agaca yigira agaca mara nk'imyaka nk'ibiri ngira agaca yipowera bandi ba Arafro akagaruka gakubitamwe akaririmbo kandi kakaba hit kwe agaca yigira agaca gera niki gituma ariko ndavuga neza yuko Dabo akariro yari amazi imisi arimwo azohava yisanga ari muri ivyo bintu vy'aba Arafro Arafro n'agacere yibereyemo azoca aza adukubitiraga agahit aca yigira Melissa adukubitira agahit aca yigira tuzova dusanga yuko Dabo yamaze kwisanga aho hantu kuko uza gusanga yuko Billy Boy muri kino gihe irikifatwa cyane na Kirikou akili gusumba Double J Kirikou akili uza gusanga niwe Billy Boy isigaye ihagaze kuri we aca nibaza ati nk'umunsi Billy Boy yomera nka We Love Music oya nivyo kunda bro oya rega We Love Music yari group man wari umugwi utegezwa gusohora indirimbo bari kumwe ari bari muga Billy si ngombwa ari reka twabona Billy nayo nyene izi baracanyemwe oya si gucana bavuga ati jewe reka basi nikurira ivy'iwanje kuko reka byose bibaho man siko byose bibaho rega n'ubundi umwe wese yikorera ivyiwe none ko badakora ugasanga rero wa mugwi twari tuzi kuri rya zina ikintu cyo basambura nuko bocanamwo gusa kandi bacanyemwo naho urabona Billy bacanyemwo hogira ababihomberamo n'abavyungukira oya curaba ari nka kujya kwa Bantu Boy ni bari bahahuriye ari benshi ba Dabo ba Kirikou ariko Kirikou akikorana Dramata akikorana Double J akikorana ariko byaciye basanzara Dabo na Kirikou baza kwisanga muri Billy Dramata avuga ati jewe reka ngira iki nikorane ejo tuzobona ati Double J na Kirikou Billy Boy yamaze kugira ati reka Kirikou akore ariko muri abo babiri
aho bigeze ibyo tubonesha amaso ko ibyo tubonesha amaso Dabo ashobora kubihomberamo cyangwa kunguka nta wamenya. Urabona reka ndakwerekeye ahantu je ndabona hajya uwo hombo wariwe ni Kiriko gute ati gute aho nziza kuvyemeranya uradakunahura reka ndabikubwiye sawa mbwira Kiriku no munyengozi urabitse ego Double J no munyagitega turabe abagize timu ya Billyman Boy Akimoza n'umunyagitega Akimoza n'umunyagitega ego Nuru n'umunyagitega ego ugiye kuraba ijya Billyman Boy team staff yavuye muri Wakali Gangster Wakaliji ego ugiye kuraba rero team ya Billyman Boys abantu barimwo benshi n'abanyagitega bakuranye nande na Double J bisigura ko Kiriku atandukanye na Billyman Boy Kiriku nivyo yoronka ababosi bamutamye imitara mugabo yokubaka timu gushasha ego yokubaka timu gushasha yokubaka timu gushasha byo musubiza inyuma ariko naho byo musubiza inyuma yo bihomberamo ariko naho byo musubiza inyuma kuko wibuke neza bajya bakimoza na ba Double J ba Nuru bazinanya bakira abapeti batarafata hiti sinibaza ko bovana oya mugabo mugatuvuza ibintu vy'intara na masterland bofasha Kiriko bakavuga ati reka tuje muri staff yo kuko reka kumufasha oya rega Kiriku navuze Kiriku yoronka ababosi babandanya bamufasha bakamuyimitara muga ijya staff imupangira ibintu nka kujya basi kwa Akimoza ba Nuru bijye bakora muri Billyman Boy ariko nenda kubaze none izi mbega nabakimwa buvuga bo byitega bo hava bafasha umunebwe nta munebwe bofasha izi tuvyemeranye Dabo arafise ubunebwe bro Dabo arafise ubunebwe izi tuvyemeranye ariko ikintu izi tuba dukwiye Dabo n'umunyempana rega nibo kwanga gufasha nibo kwemera gufasha umunebwe rega ari abantu tumeze bro wewe uri umujama wanje ego mugabo hari ikintu nokora kibi ego wewe utombwira kubera ko utinya ko ubwo bujama bwanje nawe bucabuhera narasuko ukaguma ego dukorana kwa kundi man burya n'ubunebwe Dabo n'umunyempano bro ego siko afise imana irenze ariko Dabo n'umunebwe ariko sinzi ashobora kuba vyo babiva kuba yinjiye muri mu buzima bushasha mu buzima bushasha bwo kurera umwana hamwe n'uwo bavyaranye ashobora bwo buzima kuko tuvyemeranye bro hari ubundi buzima baba winshimwe wabugoye reka ikiganiro cyacu tukirangirize kwa Mr Champagne hamwe na Satpi Mr Champagne wamaze kubona ko yasohoye indirimbo yitwa Heritage indirimbo imeze neza cyane mugabo itariki irakurikiranwa cyane nkuko vyategerezwa ni indirimbo yagiye hanze Satpi atangu bon nabonye amakomantere ya Linda Lacosta yandika ngo buyi ngo ni boy Mr Champagne nawe arishura iyi nambara ya Satpi na Mr Champagne uyibona gute urabona hari ko yavuye muri Tanzania kuva Satpi akiri Tanzania hari ikintu kanaka izo baba bakwiye kugira ego kuko umuntu murashobora gupanga base kubera y'indirimbo y'igikorwa cyawe kigere gigiriki gisohoke mugapanga base kandi mukavyumvikana siko ariko kaza gusanga ijya base hari uwifashije hariho n'uwundi iciye yica kuko dushobora gupanga base turi babiri ariko ukaza gusanga simvuze yuko ngo Satpi na Champagne yapanze base kuko nta ubizi siko ariko nimba barapanze base yo gutsira inzira heritage ya Mr Champagne ijya base yafashije Satpi yafashije Satpi gute yafashije Satpi kuko icambere utangura kubigaragara he ko ndirimbo Heritage
nagiye kurabona ejo nagiye kuraba ama views mbona ni 3,900 na man mu masagira nk'umunani nka 10 bro ndimvira ati nawe yo bari base champagne nacimufashije siko ariko Sadbi wewe Sadbi abubwiye ati yaguma avugwa cyane ku mbuga z'aba promoters benshi Sadbi atani gikugwa fise ahubwo yaheruka kuduha Bena Ibra siko biza ahubwo Sadbi hano byamufashije aba promoters hamwe n'abo menshi makuru baciye baguma bazana ngo Sadbi agira kurana featuring ngo nacino bica bimuha iyindi power n'indirimbo ya cino itaranasohoka nituzi yuko izonasohoka kuko cino nagiye mbona yakoranye indirimbo n'umupeti yitwa Mr Focus w'umurundi siko ntitunazi neza yuko n'indirimbo ya Sadbi na cino izonasohoka nabyo tuzi siko ari ahubwo base ya Mr Champagne na Sadbi ahubwo niwe yaciye ifasha cyane kuruta Champagne Sadbi n'umu entertainer mwiza kubera Sadbi buri gihe ni yadafise indirimbo ari yaranja ku mbuga kaguma vuga uramaze kubibona ego niyo yo mara umwaka adasora indirimbo ntabura akantu kamuvugwako ego kuko ugiye kwitegeza nagiye mbona yuko ati naho yo bari base kanaka atari ko Champagne mbona umengo irikiragira ariko aba promoters nabo nyene baciye babizanamwo kwa kuntu bafise ukuntu bashigikira umuntu kanaka siko bafise ukungene nyene uwo biyumvamwo nagiye mbona neze yuko Champagne ari mu arasohoye indirimbo heritage ariko ngaca mbona yuko hari aba promoters benshi bro bagerageza kumuca intege gusa umurundi umukongomani ariko kiryoshe nuko wewe atabikorerako ayo mabwire canke izo ntege bamuca ntabikorera ko Champagne aguma yapambanye burya Champagne daraba arimwe mu baririmbyi b'abarundi basora indirimbo nyinshi ku mwaka nyinshi mani nyinshi ku mwaka kandi muri izo nyinshi washaka ku mwaka asohora ntihaburamwo hit imwe uzorabe kandi n'ikindi kintu Champagne ku ndirimbo ziwe ziratuma igihugu cy'u Burundi kimenyekana mu bantu batari bakizi yego kuko uza gusanga yuko ndagwe nk'akarorero Champagne gituma atandukanye n'abantu baririmbye benshi mu gihugu cy'u Burundi Champagne aririmba indirimbo mu rurimi ruri international rutandukanye n'abanaka kuko banaka ari gusanga aririmba indirimbo ugasanga niyo ngaha nyene ariko nka bya bindi yavuga ati jewe ndashobora gupostinga Sadbi nkamupostinga abantu benshi bakanambaza ati mbega ninde uwo ninde ivyo nivyo man ivyo nivyo abo batanzania kandi ivyo nivyo bro siko erega twarabivuze buherutse Sadbi benshi bagiye kumumenya kubera basoranye na Ibra cyane ijya ndirimbo niyo yaciye imuduza baca batangura kubona ikiniki urabonye yuko Sadbi muri studio ya Wasafi muri radio man yasavye shiramo indirimbo ahantu he ya KIRIKOU bro DJ inaniyo yari afise man DJ wa Wasafi TV yarinze kwanze kuyirondera kuri internet aravuga ati shiramo babi ya Linoji bro umumenyesha mukoramo bari ati ati iyo ndirimbo bavyandika gute nabaze kubona wasohoye indirimbo ukabona neza yuko iyo ndirimbo yo bari hiti tugaca tuvunira akati mu ginyo ngo aha nihe yabaye hiti tugaca turenza ko nakandi ko gukavya ngo ni hiti ku isi yose mani si ku isi yose ni mu Burundi no mu Rwanda kubera iki bumva bijya bintu no mu Buganda gato kuko mu Buganda hari abanyarwanda benshi hariyo n'abarundi benshi ego ariko ugiye gusanga izo za Kenya za Tanzania biyumvira icongereza n'igiswahili nicyo bavuga siko Mr Champagne na Sadbi wumve neza yuko nimba barakinye base Mr Champagne base ntaco yigeze imufasha ariko twongera dukebura na Sadbi naragiye mbona neza yuko man abaririmbyi bacu bazoba international ryari
Sadbi iyumvire bro uvuze kuri ico kintu izi cy'indimi umbabarire gatoya Sadbi kuja muri Wasafi TV ego afise akagobere ya bya bindi bimwe bamubaza ngo uri kunywa iki izi bamenyereye turakwiye neza yuko tuba professionnel mu bintu kanaka ya siko tuba international ibaze nka Sadbi mu gihe cyacu Burundi hajya bari bahejeje kumugira umu underground bamaze kugukosora man ibaze kuvuga hajya urabona pa ya mbere ubute baba bahejeje kukwereka ati we uko cheap sana ibaze uri cheap cyane mana uracyari umu underground ntuzi amategeko y'akazi ibaze ariko ndaza kubigaruka mu nzira zose mu nzira z'amaradiyo yacu mu gice cy'u Burundi mu nzira z'abaartiste bacu amaradiyo je nije nabivuze ati turacafise byinshi byo kwiga abyumva izi turacafise byinshi amaradiyo yego kuba atazi ivyarimo mu gice cy'u Burundi myumvirize neza yego amaradiyo kuba atazi ivyarimo n'abaririmbyi kuba batazi ibyo barimo ni gute umu artiste kanaka ashobora kwinjirana ikinyobwa kanaka muri studio ya media yayo siko brand na partenariat mufitaniye n'ico kinyobwa siko akinjirana muri radio kanaka afise akagobere akanywa nimbora kaji kanaka afise iyo yagakuye siko umumenyesha agacarenzako akabivuga umumenyesha makuru canke radio kanaka ikemerera umuririmbyi ngo bari mu kiganiro akakanwa ubu radio zo mu Burundi zarateye imbere usanga ziri live ku ma Facebook canke zifise ama accounts yabo ya YouTube urazi neza yuko kiya kinagiriye publicity abacumbise abandi baza kukibona kumbu ivyo bintu ndakunda kubibwira abakinyi ba filme sinzi kubunyumva zijya mpuzu mukinisha ajya ama brand muba mwambaye si vyiza cyane hako kwambara brand y'uwundi ambara brand yawe fani tumushimire aravyumva uramaze kubona ko mu filme ya fani yabayambaye truafa abayambaye imipira ya truafa amalogo ari truafa niki mugabo ntazogere yemerera ko hari umuntu agenda yambaye outfit iriko amalogo yandi ziriya zo hanze kuko bari abo hanze barakuraba bakavuga ati uyu muntu atugirira na promotion tutanamuhemba winjiye umva twonamuha n'akazi ibaze yuko bari bakuronde kubera ko influence yawe urabona nka Satbi basi bigagize muri WhatsApp ibaze yuko ijya company yoba yari iri mu mipango yo kumugira brand ambassador mu gihugu cy'u Burundi bagaca bumva ayivuze bataramuha nk'iyo kontra baracayimuhaye baca bavuga ati n'ubundi ariko kazi urazi ikintu man ikintu cyanyoheye ibintu man twifuza yuko twaba international bro Sadbi yarinjije kajya kagobere karimo iki niki ujya mumenyesha makuru yaramubajije ati uko nakunywa nini ni juice ati abiruhisi nivyemewe man nivyemewe kwinjiza ikintu muri studio kuko naya ma radio station mu gice cy'u Burundi bro arakwiye guca ubwenge man kuko ndakunda kubibona uza gusanga yuko hari ama radio menshi siko winjiranye ikintu kanaka ugasanga baragize ikiniki barakuretse siko bonye n'ubwabo nibo bavyinja bavyitwarirayo abamenyesha makuru amazi ariko ntuzi yuko ajya amazi ashobora guseseka muri mixer wibaze man iradiga ciyakarara nk'amaza wibaze kweli man turacafise ibintu byinshi byo gukosora man ajya amazi asesetse mu iyi micro ikibanza igahagarara amasanga ngahe biriko biravuga ngo ayomba turacafandika kuri Facebook ngo mutubabarira ubuhinga bwagoranye turacafise ibintu byinshi byo kwiga cyane warohereje kuvuga ikintu c'indimi kandi burya twarigeze kukivuga ko nk'icuro nka zibiri ni byiza ko abartiste biga indimi vraiment birakenewe
bakazimenya narigeze kumva interview ya Satbi ari muri Kenya kawaida interview yari icongereza mugabo rero numva biteye agahinda izi ari abaririmbyi ngaha ibaze kuba utari capable yo gukora interview mu congereza apari mu congereza gusa mu Giswahili man mu Giswahili azigituma hama vyarangira nga ugacushaka kuja kugira mediato wahanze mbarira uwundi muririmvyizi urigera ubona siko mu gihugu cyacu cy'u Burundi aho uragenda gukora media tour muri Tanzania atari Mr Champagne ni Satbi na Mr Champagne nibo bonye Dramati si mu mizilma KIRIKOU si mu mizilma siko basireka dufatire ku bamizilma dufatire ku artiste bacu bose haro benshi bigeze kuba bafise amahiti siko Dramati agisibije ibaza igituma rero bagenda gukubita media tour mu Rwanda kandi muri Tanzania ari ngaho bro muri Tanzania cyo kimwe no mu Rwanda kandi kindi naco wibuke wiyumvira impamvu bataja mu Buganda kandi washaka no mu Buganda na hantu hari horoshe pe kuko uravye mu Rwanda no Buganda ni nkaco kimwe kuko ikiganuza gusanga umengo hari akantu k'akarundi kure mugabo kubera iki bahitamo kuja mu Rwanda ntibashike mu Buganda batinye iki wibaza ururimi gukasura kuri micro n'igiswahili kumva umumenyesha makuru ramubajije undi yagize mediato wa muri Tanzania umengo ni Natasha umengo yarigeze kwigira ego igihe asohoye umengo twaramubonye ya Moto Band umengo twaramubonye muri Wasafi umengo yarasohoye indirimbo na ya Moto Band siko gusa abaririmbyi bacu baracabuze bya bintu byo kwiyemera ibaza nko muri Legend Lolilo yahitinze cyane nawe ne yaragiye muri mediato wa muri Tanzania kubera Lolilo nyene razi uko uribuka cagiye ari kararira ngo bamufashe balikipa uravyibuka ahubwo urabona abaririmbyi bacu birakwiye yuko biga ibaze naragiye kubona Lolilo ariko aratakamba ngo Diamond kuma media wibaze ngo Diamond ngo yaranyivye ngo YouTube yanje ngo ari we yayigize ngo igira iki niki bija mu bihano akagira media cyo mu gice cy'u Burundi mu rurimi rw'ikirundi Diamond rubwo butumwa niburamushikira mali umva bro abayibereye business akazi kiwe kandi urazi impamvu burya umuntu yamaze gutera imbere baca babona umengaragara uko utera imbere niko uba busy niko akazi kaba kenshi urabibona niko akazi kaba kenshi wewe rero uba wibereye mu rugendo rwo gutera imbere ugaca usanga babandi nabo bagutesha umwanya nta mwanya ubafitiye bagaca bavuga urabona uryasigaye agara nta turamwandikira ntakitwishura kumbe ibikorwa byamubanye byinshi rero nk'ubu Diamond ngira ngo yaramaze kwibagira nka Lolilo kera kubera ibikorwa kubera wewe yibereye mu kazi ariko arondera kuja ku rwego rw'isi ariko arapambana kuja ku rwego rw'isi Lolilo nawe aracari ngaha araryamye ngaho oye asora indirimbo kangahe mu mwaka urumva wumva azomubona gute biracagoye ngira yomwibuka aje nko gukora igiteramo ageze ku kibuga c'indege agaca yibuka ati hari umusani ngaha twigeze gukorana ari umusani twigeze gukorana bro turangize isahira kwiye daki ego cyane ariko tuvuze byinshi mugabo vyingira kamaro bariga turacafise ibintu byinshi byo kwiga kandi ku mpande zose ku mpande z'abaririmbyi ku mpande gw'aba producer ku ruhande gw'aba manager ku mpande gw'aba promoters ni kuvuga ku mpande zose turacafise ibintu zose byo kwiga asante bro asante turakunda cyane reka dushimira abadukurikiranye gushika ngaho